La llave se atascó en la cerradura con un chasquido seco. Como si el metal mismo se negara a ceder. Y en ese instante, sus ojos se clavaron en los míos con una intensidad que me dejó sin aliento. No es solo la puerta. Jorge, murmuró Marcos. Su voz ronca rozando mi oreja como una promesa prohibida. Mientras su mano se deslizaba por mi cintura. Ignorando el mundo que nos rodeaba en las calles empedradas de Vigo. Y entonces, el beso llegó como una tormenta gallega, salvaje. Inesperado. Y cargado de un secreto que ninguno de los dos estaba listo para confesar. Me llamo Jorge. Y en Vigo. Esa ciudad de niebla y mar embravecido. La vida siempre ha sido un equilibrio precario entre lo que se ve y lo que se esconde. Nací y crecí en el barrio de Colla, donde las casas se apiñan como sardinas en lata. Y el olor a pulpo a la gallega impregna el aire incluso en los días de lluvia interminable. Mi familia es de esas que rezan el rosario los domingos en la iglesia de Santa María y que aún hablan del abuelo. Como si su sombra pesara más que las redes de los pescadores en el puerto. Yo, en cambio, soy el hijo mediano. El que arregla electrodomésticos para ganarse la vida. El que sonríe en las fiestas del Corpus y guarda sus verdades bajo llave. Como esa cerradura oxidada que ahora me tenía arrodillado en el suelo de un apartamento ajeno. Todo empezó una tarde de octubre. Cuando el viento del Atlántico azotaba las persianas de mi edificio. Mi vecino. Don Manuel. Un viudo gruñón que colecciona sellos y maldice el precio del marisco. Me llamó desde su balcón. Jorge. Hijo. ¿Puedes echar un vistazo a la cerradura de mi amigo? Ha perdido la llave y no quiere llamar a un cerrajero caro. Asentí sin pensarlo mucho, en Vigo. Ayudar al vecino es como respirar. Un gesto que te ata a la comunidad con hilos invisibles pero irrompibles. Bajé las escaleras con mi caja de herramientas. El peso familiar en el hombro. Y crucé el pasillo húmedo hasta la puerta del 3B. Allí estaba él, Marcos. Alto. Con el cabello negro revuelto como las olas en la ría. Y una sonrisa que parecía tallada en granito gallego. Dura pero con grietas que invitaban a explorar. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus brazos, fruto de años trabajando en la conservera del puerto. Según me contaría después, y unos vaqueros desgastados que colgaban bajos en sus caderas. Gracias por venir tan rápido. Dijo, extendiendo una mano callosa. Su apretón fue firme. Casi demasiado. Y en ese roce sentí un cosquilleo que atribuí al frío de la tarde. Soy Marcos. Amigo de Manuel desde la mili. Esta cerradura es un demonio, se atasca con cualquier excusa. Entramos en su piso. Un espacio modesto pero vivo, pósters de Os Mutantes en las paredes. Una guitarra acústica apoyada en el sofá raído. Y el aroma a café solo y tabaco rubio flotando en el aire. Vigo se colaba por la ventana entreabierta, el graznido de las gaviotas. El rumor distante de los barcos en el muelle de Trasanchuda. Me puse a trabajar en la cerradura de la puerta principal. Un modelo antiguo de latón que parecía haber visto mejores épocas. Marcos se sentó en el suelo a mi lado. Demasiado cerca. Ofreciéndome una cerveza Estrella Galicia que rechacé con una excusa sobre el trabajo. No muerdo. ¿Sabes? Bromeó. Y su risa era profunda. Como el eco en las cuevas de Cies. Mientras forcejeaba con el destornillador. Hablamos de tonterías, el temporal que se avecinaba.
El escándalo del ayuntamiento con las obras eternas en la Praza do Rei. La nostalgia por las verbenas de verano donde la gaita suena hasta el amanecer. Pero bajo esa charla ligera había algo más. Sus ojos, verdes como el musgo en las murallas de la ciudad vieja, me escrutaban con una curiosidad que me ponía nervioso. Yo, que siempre he sido el tipo discreto, el que evita las miradas en las saunas del puerto o las fiestas clandestinas en los bares de la zona franca. Porque sí. En Vigo hay secretos que se susurran en los callejones, pero se guardan con la ferocidad de un lobo herido. De repente, la cerradura cedió con un clic, y la puerta se abrió de par en par, como si liberara no solo el mecanismo, sino algo más profundo. Marcos se levantó de un salto, aplaudiendo. Eres un genio. Jorge, Déjame invitarte a cenar. Nada fancy. Solo empanada y vino de Ribeiro. Dudé, tenía planes con mi amigo secreto, un turista madrileño que pasaba por Vigo cada mes y que me hacía sentir vivo en las sombras. Pero la mirada de Marcos era un imán. Y antes de darme cuenta, acepté. solo una copa. Mentí a mí mismo. Esa noche, en una taberna de la calle Arenal, con el vapor de los churros friéndose al fondo y el jolgorio de los locales celebrando el fin de semana, la conversación se volvió personal. Marcos habló de su familia en Ourense, de un padre estricto que lo obligó a dejar la música por el trabajo en la fábrica, de una madre que borda manteles y reza porque encuentre una buena chica. Yo asentí, bebiendo mi vino con cuidado, sin revelar que mi propia familia me presionaba por lo mismo. ¿Cuándo nos vas a traer a una novia? Jorge, No querrás acabar como el soltero de la familia. Pero en mis ojos, Marcos vio algo. Tú no pareces de los que se conforman, dijo, su pie rozando el mío bajo la mesa. El roce fue eléctrico. Un chispazo en la penumbra de la taberna. Caminamos de vuelta bajo la llovizna fina. El tipo de lluvia que en Galicia no moja, pero cala hasta los huesos. Llegamos a su puerta. Y allí, con la cerradura recién arreglada como testigo mudo, se inclinó. Su aliento olía a vino y a sal marina. Gracias por todo, susurró. Y sus labios rozaron los míos. No fue un beso torpe, fue deliberado. Hambriento. Como si hubiera estado esperando ese momento desde que abrí la puerta. Me aparté al principio, el corazón martilleando como un tambor en la romería de San Juan. ¿Qué coño haces? jadeé. Pero mi cuerpo traicionero se inclinó hacia él. Lo que tú también quieres, respondió. Y en sus ojos vi el mismo miedo que yo cargaba, el terror a ser descubierto en una ciudad donde los chismes viajan más rápido que el viento. Esa noche, no crucé el umbral. Me fui a casa, con el sabor de su boca en la mía y un nudo en el estómago que no era solo deseo. Al día siguiente, don Manuel me guiñó un ojo en el rellano, buen chico, ayudando a los amigos. Si supiera. Los días siguientes fueron un torbellino. Marcos me mandaba mensajes a medianoche, fotos de la ría al amanecer. Frases sueltas como pienso en esa cerradura y sonrío. Yo respondía, atraído por su audacia. Por esa forma de mirarme como si yo fuera el único faro en la niebla viguesa.
Nos veíamos en cafés discretos de la calle Uruguay, donde el humo de los cigarros camuflaba nuestras risas. Hablábamos de todo, de la homofobia sutil en las peñas del fútbol local, de cómo él había huido de Ourense tras una pelea con su hermano mayor, que lo pilló con un chico en la era de la vendimia. Me dijo que era una vergüenza para la familia. Confesó una noche, su voz quebrada como una ola contra las rocas de Samil. Yo le conté mi propia historia, el primer beso robado en la playa de Rodas, el pánico al volver a casa y fingir normalidad ante mi madre, que cocina caldeirada los viernes y sueña con nietos. Pero el idilio era frágil, como el cristal de una botella de queimada. Mi amigo madrileño, Pablo, volvió a Vigo esa semana, exigiendo su dosis de pasión en un motel cutre de la N 541. Me sentía dividido, culpable. Marcos era fuego gallego. Intenso y local, Pablo. Un escape temporal. Sin raíces que me ataran. Una noche, después de estar con Pablo, Marcos me esperó en la puerta de mi piso. «Hueles a él», dijo. Su rostro pálido bajo la luz del farol. ¿Quién es? ¿Por qué me mientes? La acusación me golpeó como un puñetazo. Negué todo. Pero él vio la verdad en mi silencio. Pensé que esto era real. Jorge. No un polvo de paso. La pelea fue brutal. Palabras afiladas como las navajas de los marineros. Tú no sabes lo que es esconderse aquí. En esta puta ciudad donde todos se conocen. Grité. Él replicó, y tú no sabes lo que es enamorarse de verdad. Se fue dando un portazo. Y yo me quedé solo, con el eco de sus pasos en las escaleras. Esa noche no dormí. Pensé en mi familia. En cómo mi hermana pequeña, con sus 15 años y sus sueños de ser peluquera, me idolatraba sin saber nada. Pensé en Vigo, en sus calles que guardan tantos secretos bajo la lluvia. Semanas después, el conflicto escaló. Don Manuel, ajeno a todo, organizó una cena en su casa para agradecer mi ayuda. Invitó a Marcos, a mi familia, a los vecinos del bloque. Fue una trampa del destino. O quizás de la curiosidad gallega por los dramas ajenos. Sentados alrededor de la mesa, con el olor a lacón con grelos llenando el aire y el vino de Rivadavia fluyendo como un río traicionero. La tensión era palpable. Marcos se sentó frente a mí, sus ojos evitando los míos. Pero su rodilla rozaba la mía bajo el mantel. Mi madre charlaba animadamente sobre la próxima fiesta de la Reconquista. Mi padre asentía con su puro apagado. Y yo sudaba, contando los minutos. Entonces, el desastre. Mi teléfono vibró, un mensaje de Pablo. Una foto explícita que se abrió por error en la pantalla. Marcos la vio primero, su rostro endureciéndose como la piedra de las catedrales. «Hijo de puta», murmuró. Lo suficientemente alto para que don Manuel alzara la ceja. Mi hermana soltó una risita nerviosa, pensando que era una broma. Pero mi madre. Dios. Su mirada. Jorge. ¿Qué es eso? Preguntó. Su voz un hilo de hielo. El silencio cayó como una red de pesca.
Intenté explicar, balbuceando sobre un amigo equivocado. Pero Marcos se levantó, tirando la silla. No es un amigo. Mamá de Jorge. Es su amante. ¿Y yo? Yo fui el idiota que pensó que significaba algo. El caos estalló. Mi padre golpeó la mesa. El vino salpicando como sangre. Fuera de mi casa. Maricón. Rugió. Y el insulto me atravesó como una lanza. Marcos salió corriendo. Y yo lo seguí, ignorando los gritos de mi familia. En el rellano. Lo alcancé. Espera. No es lo que piensas. Pero él se giró. Lágrimas en los ojos. Sí lo es. ¿Me usaste? Jorge. Como a él. Y ahora todo Vigo lo sabrá. Me empujó. Y caí contra la pared. El corazón hecho trizas. Aquella noche. Vigo me pareció más pequeña. Más asfixiante. Caminé hasta la ría, donde las luces del puente de Rande danzaban en el agua negra. Lloré por primera vez en años. No por el rechazo de mi familia, eso lo esperaba. Sino por haber herido a Marcos. Por haber dejado que el miedo dictara mis elecciones. Al amanecer, con el sol tiñendo el horizonte de oro, decidí buscarlo. Pero él había desaparecido. Dejando solo un mensaje: no me busques. Duele demasiado. Los días que siguieron fueron un purgatorio gris. Del color de las nubes que cubren Vigo en invierno. Mi familia me echó de casa esa misma noche. Con maletas improvisadas y palabras que aún queman como el aguardiente: no eres mi hijo. Espetó mi padre. Mientras mi madre sollozaba en la cocina. Aferrada a su rosario como si pudiera exorcizar la vergüenza. Mi hermana. La dulce Lucía. Me abrazó en secreto en el portal: te quiero. Jori. Pase lo que pase. Pero el barrio ya susurraba, en la panadería de la esquina. Las vecinas desviaban la mirada. Y don Manuel. El catalizador involuntario. Me evitó como a la peste. Me mudé a un piso compartido en el Casco Bello. Un laberinto de callejones empedrados donde los turistas buscan encanto y los locales esconden sus demonios. Alquilé una habitación minúscula con vistas a la muralla. Pagando con los ahorros de mis chapuzas. Arreglaba cerraduras ajenas mientras la mía propia, esa que guardaba mi corazón, yacía rota. Llamé a Marcos una docena de veces, su teléfono sonaba en el vacío. Un eco de mi soledad. Pregunté a don Manuel. Fingiendo indiferencia: ¿ha vuelto tu amigo? Él carraspeó. Incómodo. Se fue a Ourense. Con la familia. Dijo que necesitaba aire. Aire. Como si en Galicia hubiera aire limpio para almas ahogadas. Intenté reconstruirme. Volví al trabajo. Reparando neveras en los bares de la zona franca. Donde el olor a fritanga y cerveza ahoga los secretos. Por las noches. Vagaba por la playa de Samil. Pateando conchas bajo la luna. Recordando el beso en su puerta. ¿Cómo había pasado tan rápido? De un favor inocente a este abismo. Pablo. El madrileño. Me escribió desde Madrid: vuelve cuando quieras. Guapo. Lo bloqueé, su ligereza era veneno ahora.
Quería algo real. Algo que oliera a mar y a empanada. No a hoteles impersonales. Una semana después. El destino o la maldición gallega me jugó otra mala pasada. En el mercado de Apedra. Comprando berberechos para una cena solitaria. Lo vi, Marcos. Cargando una bolsa de patatas. Su silueta recortada contra los puestos de marisco. Mi pulso se aceleró como el de un tambor en la festa da Reconquista. Me acerqué. Tartamudeando, Marcos. Por favor. Hablemos. Él se tensó. Sus ojos verdes endurecidos por el dolor. No hay nada que decir. Jorge. Tú elegiste. Intenté explicarme. Hablar de mi miedo. De cómo crecí oyendo chistes homofóbicos en las tabernas. De cómo mi padre me pegó la primera vez que me pilló con un libro de poesía queer escondido. Pero él levantó la mano. Tus excusas no borran el engaño. Me hiciste creer que eras diferente. Y luego. Esa foto. En la cena de tu familia. Dios. ¡Qué humillación! ¿Se fue? Dejando caer una patata que rodó hasta mis pies como una acusación muda. Esa noche. Bebí demasiado albariño en un bar de la calle das Cestas. Donde los marineros cantan morna portuguesa hasta el alba. Un desconocido se acercó. Oliendo a ron y soledad. Y por un momento consideré perderme en él. Pero su toque era equivocado. Áspero. Sin la ternura de Marcos. Me aparté. Pagué y salí a la lluvia. Que caía como lágrimas del cielo celta. El conflicto se profundizó cuando mi pasado resurgió. Lucía me llamó a escondidas, papá está furioso. Dice que no vuelvas hasta que te cures. Mamá llora todas las noches. Mi corazón se partió, y yo. Que siempre fui el protector. Ahora era el paria. Pero peor fue enterarme por un vecino chismoso que Marcos había sido visto en una pelea en el puerto. Corrí hasta allí al día siguiente. El sol de mediodía cegándome como un reflector. Lo encontré en el muelle. Magullado. Con un labio hinchado y los nudillos ensangrentados, nada grave. Solo moretones. Pero suficiente para avivar mi pánico. ¿Qué ha pasado? Exigí. Tocando su brazo. Él se zafó. Mi hermano. Vino a hablar de ti. Dijo que eras una mala influencia. Que me convertiste en... ¿Esto? Su voz se quebró. Le pegué. Jorge. Por primera vez en mi vida. Defendí algo real. Pero duele. Joder. Duele saber que por tu culpa. No terminé la frase, el remordimiento me ahogó. Lo llevé a mi piso nuevo. Limpiando sus heridas con agua salada y gasas. Como una enfermera improvisada. El silencio entre nosotros era espeso. Cargado de palabras no dichas. Te quiero. Solté al fin. Mientras vendaba su mano. No a Pablo. No a nadie más. A ti. Desde esa maldita cerradura. Él me miró. Vulnerable. Y por un segundo creí ver el perdón en sus ojos. Nuestros labios se rozaron. Un beso tentativo. Dulce como la miel de eucalipto gallega. Pero entonces.
Su teléfono vibró, su madre. Llamando desde Ourense. Contestó. Y su rostro se ensombreció. Sí. Mamá. Estoy bien. No. No es nada. Sí. Encontraré una novia pronto. Colgó. Y el muro volvió a alzarse. No puedo. Jorge. Mi familia. Ellos son todo. Si elijo esto, los pierdo para siempre. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Esa noche, hicimos el amor por primera vez. Lento y desesperado. En mi cama estrecha con vistas a la ría. Sus manos exploraron mi piel como si cartografiaran un territorio prohibido. Y en el clímax, susurró mi nombre como una oración. Pero al amanecer, se vistió en silencio. Esto no cambia nada. Tengo que irme. Lo vi marchar desde la ventana. Su figura disolviéndose en la niebla matutina. El vacío me consumió. Decidí enfrentarme a mi familia, fui a casa. Con el corazón en un puño. Mi padre me abrió la puerta. Su rostro una máscara de ira contenida. ¿Qué quieres? ¿Perdón? Dije simplemente. Por ser quien soy. Él dudó. Y por un instante vi al hombre que me enseñó a pescar en la ría de Vigo. Entra. Gruñó al fin. Hablamos durante horas. Lágrimas y gritos entremezclados. Hasta que mi madre se unió. Abrazándome como cuando era niño. Eres nuestro hijo. Jorge. Aunque duela. Fue un comienzo frágil. ¿Pero real? Sin embargo, Marcos seguía siendo un fantasma. Semanas después, un rumor corrió por el barrio, él había aceptado un trabajo en Barcelona. Huyendo de los fantasmas gallegos. El pánico me invadió. Organicé una fiesta improvisada en la playa de Obao. Invitando a viejos amigos de las verbenas. Con gaitas y fuego de campamento para ahuyentar la oscuridad. Le mandé una invitación por un amigo común, ven. O no vuelvas nunca. El corazón me latía con fuerza mientras el sol se ponía. Tiñendo el mar de rojo. Y entonces. Apareció. Caminando por la arena. Con una botella de queimada en la mano y una sonrisa tentativa. No podía irme sin despedirme. Dijo. Nos sentamos junto al fuego. Las llamas danzando en sus ojos. Hablamos de todo, de nuestros miedos. De la presión familiar. De cómo Vigo nos había moldeado y roto. Te mentí por cobardía. Confesé. Pero te amo. Marcos. Elige lo que quieras. Pero elige con verdad. Él tomó mi mano. Entrelazando nuestros dedos. Y yo. Te elijo a ti. Pero mi familia. El dilema colgaba en el aire. Un nudo gordiano. De repente. Su hermano mayor surgió de las sombras. Ebrio y furioso. Atraído por el rumor de la fiesta. Maricón traidor. Vociferó. Lanzándose hacia nosotros. El caos estalló, amigos intervinieron. La policía de la playa llegó con sirenas ululantes.
Marcos lo enfrentó. No con puños, sino con palabras. Te quiero, hermano. Pero no puedes controlarme más. El hombre se derrumbó, sollozando. Y en ese momento de catarsis, vi el camino hacia la reconciliación. Pero el precio fue alto. Al día siguiente, Marcos recibió una llamada. Su madre, enferma, lo necesitaba en Ourense. Vengo contigo, dije. El viaje en autobús fue silencioso. El paisaje gallego desfilando como un adiós. En la casa familiar. Una finca vieja con viñedos marchitos. Nos enfrentamos al tribunal, padres, tíos, primos. Esto es lo que soy, declaró Marcos, tomándome la mano. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac de un reloj antiguo. La confrontación en la casa de Ourense fue como una tormenta en las sierras de San Mamede, repentina, feroz, y dejando todo patas arriba. La madre de Marcos, una mujer menuda con manos agrietadas por años de vendimiar uvas y el rostro surcado de arrugas como surcos en la tierra gallega, nos miró desde su sillón de mimbre, pálida como la luna en eclipse. Hijo mío. ¿Es verdad?, murmuró. Su voz un hilo tembloroso. Marcos asintió. Su garganta working como si tragara vidrios. Sí. Mamá. Jorge es mi amor. La palabra amor flotó en el aire cargado de olor a humo de leña y caldo de gallina. Un sacrilegio en esa sala donde las fotos de bodas heterodoxas adornaban las paredes. Su padre. Un hombretón de bigote espeso y manos como raíces de roble. Se levantó de golpe, derribando la silla. Maldita sea. Marcos. Después de todo lo que hemos sacrificado por ti. Recordé las historias que Marcos me había contado en las noches de insomnio, como su padre había perdido un ojo en la fábrica de cristal de Lalín. Como la familia había emigrado a Francia en los 70 para volver con las manos vacías. Esto es una vergüenza para el apellido. Escupió, señalándome como si yo fuera un intruso en su viñedo sagrado. Intenté hablar. Explicar que el amor no elige banderas ni apellidos. Pero él me cortó. Tú, forastero de Vigo, ¿qué sabes de lealtad familiar? El hermano mayor. El mismo que había iniciado la pelea en el puerto. Se unió al coro desde la puerta. Con los ojos inyectados en vino de la bodega familiar. Te lo advertí, Marcos. Ahora mira, madre enferma por tu culpa. La acusación fue un puñal, la madre tosió. Un sonido húmedo y doloroso. Y Marcos palideció. No es por mí. Es el cáncer. No yo. La palabra cáncer cayó como una bomba. Revelando el secreto que había guardado, su madre luchaba en silencio desde hace meses. Quimioterapia en el hospital de Pontevedra. Oculto para no preocupar a la familia. Yo, ajeno a todo, me sentí un villano shakespeariano. El catalizador de la ruina. Marcos se derrumbó a los pies de su madre, sollozando. Perdóname. Mamá. Te fallé. Ella extendió una mano temblorosa, acariciando su cabello. No. Mi niño. El fallo es nuestro. Por no verte.
Fue un momento de grieta en la armadura familiar. Pero el padre no cedió. Salid de aquí. No hasta que te arrepientas. Nos fuimos bajo la lluvia torrencial de Ourense. El parabrisas empañado por nuestras lágrimas. En el coche alquilado. Marcos golpeó el volante. Joder. Jorge. ¿Ves? Esto es lo que pasa cuando eliges la verdad. Los pierdo todo. Regresamos a Vigo en silencio. El paisaje de eucaliptos borrosos como mis pensamientos. Me culpaba, mi llegada había precipitado esto. Mi beso había abierto la caja de Pandora. En mi piso del Casco Bello. Nos amamos con urgencia. Como si el mundo acabara al amanecer. Sus besos eran fieros. Mordiendo mi cuello como para marcar territorio. Y en el éxtasis. Gritó mi nombre como una liberación. Pero después. En la quietud. El peso volvió. No puedo dejarla sola. Dijo. Fumando un cigarro junto a la ventana. El tratamiento. Necesita que esté allí. Asentí. Tragando el nudo. Iré contigo. Cada fin de semana. Así empezó nuestra rutina de amantes a distancia. Un vaivén entre Vigo y Ourense que erosionaba el alma como el mar a las rocas. Los viernes. Tomaba el tren a Albia. Con la maleta llena de empanadas caseras que mi madre, sí. Mi madre. Que poco a poco se reconciliaba conmigo a través de llamadas tímidas, preparaba en secreto. En Ourense. Dormía en el sofá de la casa familiar. Tolerando las miradas gélidas del padre y las pullas del hermano. Ayudaba en la cocina. Pelando patatas mientras la madre me contaba historias de su juventud. De bailes en las romerías donde conoció a su marido. El amor es duro. Jorge. Me dijo una vez. Apretando mi mano. Pero si es verdadero. Resiste las tormentas. Marcos. Meanwhile. Se partía en dos, de día. El hijo dutiful en el hospital. Sosteniendo la mano de su madre durante las sesiones, de noche. Mi amante en moteles baratos de la ruta. Donde el neón parpadeante iluminaba nuestros cuerpos entrelazados. Pero el estrés lo carcomía, perdía peso. Sus ojos se hundían en ojeras. Una noche. Después de una discusión con su padre, quien lo acusó de abandonar la finca por caprichos. Explotó. Estoy cansado. Jorge. De fingir. De elegir entre tú y ellos. ¿Y si ella muere odiándome? Lo abracé. Susurrando promesas vacías. Pero el miedo se instalaba. ¿Cuánto podía durar esto antes de rompernos? El clímax llegó en Navidad. Esa época en Galicia donde las luces de las rúas compiten con el frío que cala los huesos. La familia de Marcos insistió en una cena tradicional, pavó asado. Tarta de Santiago. Y villancicos tocados en el laúd familiar. Me invitaron a regañadientes. Por la pobre mujer. Como dijo el padre con sorna. La mesa estaba puesta con el mantel bordado por la madre. Ahora frágil como una hoja otoñal. Hablamos de trivialidades, el precio de la castaña. Las nieves en Cabezoas. Pero la tensión era un cable vivo. Entonces. El hermano. Lubricado por el licor café. Soltó la bomba. Oye. Marcos. ¿Sigues con ese?
¿Amigo de Vigo? Porque si mamá se entera de tus escapadas. La madre alzó la vista. Confundida. Marcos palideció. Cállate. Pero era tarde. Ella unió las piezas. Su rostro contorsionándose en dolor. ¿Es por eso que estás tan ausente? ¿Hijo? ¿Por él? El padre intervino. Rojo de ira, lo sabía. Una aberración bajo mi techo. Se levantó, tirando platos. Y el hermano lo secundó, gritando insultos que resonaban como truenos. Marcos se plantó, tomándome la mano sobre la mesa. Sí. Mamá. Lo amo. Y no me arrepiento. El silencio fue sepulcral. La madre lloró. No de rabia, sino de pena profunda. Mi niño. ¿Por qué no me lo dijiste? El padre salió dando un portazo. El hermano lo siguió mascullando amenazas. Quedamos solos. Los cuatro rotos. Ella extendió la mano hacia mí. Cuídalo. Jorge. Es lo único que tengo. Fue su bendición. Frágil pero real. Pero el daño estaba hecho. Esa noche, Marcos y yo volvimos a Vigo en tren. Exhaustos. Se acabó. Dijo él en la estación de Urzaiz. Bajo la lluvia que no cesa. No puedo más. Mañana vuelvo a Ourense. ¿Solo? El corazón me estalló. No. Peleamos juntos. Pero él negó. Lágrimas mezclándose con la lluvia. Te mereces alguien que no te arrastre al abismo. Adiós. Jorge. Me dejó allí. En el andén. Con el silbato del tren como epitafio. Corrí tras él. Pero el convoy partió, llevándoselo hacia la oscuridad. Esa noche, en mi piso vacío, bebí hasta el olvido, soñando con cerraduras que no se abren y besos que queman. El abandono de Marcos me dejó como un barco sin mástil en la ría de Vigo, a la deriva, azotado por vientos contrarios. Los días se fundían en una niebla perpetua, iba al trabajo mecánicamente, arreglando cerraduras que ahora me parecían metáforas crueles de mi vida cerrada. Mis clientes. Pescadores curtidos o amas de casa del mercado de Overbés. Notaban mi apatía. ¡Ey! Jorge. Pareces un fantasma. ¿Problemas con la moza? Bromeaban. Y yo forzaba una risa hueca, ocultando el vacío. Mi familia. En un gesto de tregua navideña. Me invitaba a cenas frías donde mi padre evitaba mi mirada y mi madre servía porciones extra de filloa. Como si el azúcar pudiera endulzar el amargor. Intenté contactar a Marcos, mensajes sin respuesta. Llamadas que iban al buzón. Un eco digital de su silencio. Un amigo común. Un barman de la calle Nova con tatuajes de anclas. Me dio pistas, está en Ourense. Cuidando a su madre. Mal. Muy mal. No come. No duerme. El pánico me roía, imaginaba su silueta demacrada contra los viñedos desnudos. Solo con sus demonios. Decidí ir. Sin invitación. Impulsado por un amor que rayaba en la obsesión. Tomé el bus de madrugada.
El paisaje de autovía salpicado de niebla. Mi corazón latiendo al ritmo de las ruedas. Llegué a la finca al mediodía. El sol pálido filtrándose a través de nubes bajas. La puerta estaba entreabierta. Como una invitación traicionera. Dentro. El olor a enfermedad y caldo rancio me golpeó. Marcos estaba en la cocina. Encorvado sobre la encimera. Pelando cebollas con manos temblorosas. Jorge. Jadeó al verme. Su rostro demacrado. Barba descuidada sombreando sus mejillas. Ver. Por favor. Pero yo no me moví. No sin ti. No sin pelear. Hablamos en susurros. Mientras la madre dormía en la habitación contigua. Me contó todo, las noches en vela junto a su cama. Los reproches del padre que se emborrachaba en la bodega. El hermano que lo vigilaba como un carcelero. Siento que me ahogo. Jorge. El amor por ti es mi salvavidas. Pero la familia es el ancla que me hunde. Lágrimas surcaron su rostro. Y lo abracé. Sintiendo sus costillas bajo la camisa. Entonces. Suéltala. Ven conmigo a Vigo. Tu madre entenderá, ya lo hizo. Pero el destino. Caprichoso como una morriña gallega. Interveno. La madre despertó. Llamándolo con voz débil. Entramos juntos, ella yacía pálida. Tubos de suero serpenteando como venas artificiales. Al verme, sonrió levemente. El chico de Vigo. Sentaos. Habló con sabiduría de viuda prematura, de cómo su propio matrimonio había sido un arreglo familiar. De amores no correspondidos en su juventud. No repitas mis errores. Marcos. Ama sin cadenas. Él sollozó. Besando su mano. Te quiero. Mamá. Ella miró al techo. Y yo a ti. Mi vida. Vive. Esa noche. El padre regresó ebrio. Oliendo a orujo y rabia. Nos encontró en el porche. Fumando en silencio. ¿Fuera? Degenerado. Rugió. Lanzándose contra mí. Marcos se interpuso. Recibiendo el puñetazo en el hombro. Basta. Padre. ¿Por ella? El hombre se detuvo. Mirando la puerta donde la madre observaba desde la ventana. Algo se quebró en él, se derrumbó en una silla. Cubriéndose el rostro. He fallado. Como hombre. Como padre. Fue la primera grieta en su armadura de machismo gallego. Al amanecer. Marcos decidió quedarse unos días más. Pero prometió volver. No te suelto. Jorge. Esto es nuestro. Regresé a Vigo solo. Con esperanza renovada. Pero la ciudad parecía conspirar en contra. En el puerto. Encontré a Pablo. El madrileño. De paso por un congreso. Me abordó en el bar Atlántico. Con su sonrisa depredadora. Te echaba de menos. Guapo. Olvida a ese paleto gallego. Su oferta era tentadora en mi vulnerabilidad. Un bálsamo rápido. Bebimos. Bailamos en una discoteca cutre de la calle Gran Vía. Y por un momento.
Cedí, un beso robado en el baño. Su mano en mi cintura. Pero el remordimiento fue inmediato. Un veneno que me revolvió las entrañas. ¿Cómo podía traicionar a Marcos así? ¿Cuando él luchaba por nosotros? Corrí a casa, vomitando no solo el alcohol, sino la culpa. Al día siguiente. Confieso todo en una llamada, lo siento. Fue un error. Pánico. Silencio al otro lado. Largo como una eternidad. ¿Confías en mí tan poco? Dijo al fin. Herido. Vuelve a Ourense. Hablaremos cara a cara. El viaje de vuelta fue un calvario, la autovía parecía interminable. Mis pensamientos un torbellino de autodesprecio. Llegué a la finca al anochecer. El cielo teñido de púrpura como una herida. Marcos me esperaba en el camino de grava. Con una linterna en la mano. Dime que no significa nada. Suplicó. No significa nada. Repetí. Cayendo de rodillas en el barro. Eres tú. Solo tú. Me levantó. Besándome con furia. Un beso que sabía a sal y a promesas rotas. No más mentiras. Jorge. O nos hundimos. Pactamos una tregua, honestidad absoluta. Visitas semanales. Y un plan para el futuro. Ayudé en la finca. Vendimiando las pocas uvas que quedaban. Aprendiendo los ritmos de la tierra ourensana. El padre me toleraba a regañadientes. Compartiendo silencios en la mesa, el hermano. Aún resentido. Mascullaba pero no agredía. La madre mejoraba levemente. Su risa débil iluminando las habitaciones como un sol invernal. Sin embargo, la sombra del cáncer se alargaba. Una mañana de febrero. Durante una quimioterapia. Colapsó. Corrimos al hospital de Berín. El pánico atenazándonos. En la sala de espera. Con el olor a desinfectante y café de máquina. Marcos se quebró en mis brazos. No puedo perderla. No ahora. La sostuvimos esa noche. Turnándonos en la cabecera. Mientras ella deliraba sobre verbenas pasadas. Bailad por mí. Murmuró. Y lo prometimos. El clímax emocional llegó en la UCI. Cuando los médicos dictaminaron remisión parcial. Hay esperanza. Dijeron. Pero para Marcos. Fue un punto de inflexión. Me quedo aquí. Jorge. Para siempre. El ultimátum me golpeó, elegir entre él y mi vida en Vigo. No te pido que elijas. Aclaró. Pero yo elijo a mi familia. El dolor fue visceral. Como arrancar una raíz profunda. Discutimos en el pasillo del hospital. Voces ahogadas para no despertar a los enfermos. Entonces, ¿qué somos? ¿Un affair de fin de semana? Él lloró. Somos amor. Pero el amor duele. Regresé a Vigo destrozado. La ciudad ahora un exilio voluntario. Mi familia me recibió con brazos abiertos, mi padre incluso me dio un abrazo torpe. Murmurando, siento lo de antes. Pero el vacío persistía. Empecé terapia en un centro LGTB de la Plaza América. Hablando de mis miedos internalizados.
De cómo el machismo gallego me había condicionado. Amigos del barrio. Al enterarse, me apoyaron con cervezas en la taberna y frases como en Vigo cabemos todos. Jori. Pero el destino. Una vez más. Giró la ruleta. Una carta llegó a mi buzón, de la madre de Marcos. Ven. Necesitamos tu fuerza. Corrí a Ourense. Temiendo lo peor. Encontré a la familia reunida. No en duelo, sino en conciliación. La madre, más fuerte, había confrontado al padre: si lo pierdes a él, me pierdes a mí. Él, avergonzado, había cedido. Quédate, hijo, con tú. Jorge. Marcos me miró. Ojos brillantes. Lo intentamos. Juntos. La reconciliación en Ourense no fue un cuento de hadas con flautas y vino albariño. Fue un pacto forjado en el yunque del sufrimiento. Con grietas que aún sangraban. Nos instalamos en una casita adosada en la periferia de la ciudad. Un refugio modesto con jardín para las tomateras de la madre y espacio para mi caja de herramientas. Marcos consiguió un puesto en una bodega local, embotellando el godello que tanto amaba. Mientras yo viajaba a Vigo los fines de semana para mis chapuzas. Manteniendo un pie en cada mundo. Era un equilibrio precario. Como caminar por las pasarelas de los viñedos en pendiente. Pero funcionaba. La madre de Marcos se convirtió en nuestra aliada silenciosa. Pasábamos tardes en la finca. Ella tejiendo en su mecedora mientras nosotros podábamos las vides. El amor es como el vino, decía, con su voz recuperada. Mejor con el tiempo, si lo cuidas. El padre, en su torpeza afectiva, empezó a incluirme, me enseñó a tocar la zanfona en las noches de meiga. Y una vez, ebrio de orujo, me dio la mano: bienvenido, yerno. El hermano tardó más, su orgullo era un muro. Pero un día, tras una partida de dominó regada con queimada, soltó: si lo haces feliz. Vale. Fue su versión de perdón. Sin embargo, los fantasmas no se desvanecían tan fácilmente. En Vigo, los chismes persistían: el maricón del cerrajero se fue con otro. Mi familia, aunque reconciliada, luchaba: mi padre evitaba temas de sentimientos. Y mi madre rezaba extra por la estabilidad. Y yo cargaba con la culpa de Pablo. Un error que Marcos perdonó en palabras. Pero no en miradas. Una noche, en nuestra cama con sábanas de lino ourensano, explotó: ¿sigues pensando en él? ¿En esa vida fácil? Negué. Pero el daño estaba hecho. Hicimos el amor con rabia contenida. Cuerpos chocando como olas en tormenta. Buscando redención en el sudor. El verdadero alto trineo llegó en verano. Durante la festa do Viño de Ourense. La plaza mayor bullía de puestos de empanada. Gaiteros tocando muñeiras y parejas bailando sardanas bajo guirnaldas de luces. Habíamos planeado una noche romántica, yo. Con una camisa nueva comprada en las rebajas de Vigo, él. Con flores silvestres en el pelo. Riendo como en los viejos tiempos. Pero en medio del jolgorio, apareció el hermano de Marcos.
acompañado de un grupo de amigos ruidosos, oliendo a vino y testosterona. Mira quiénes están. Los tortolitos. Se mofó. Lo suficientemente alto para que cabezas se giraran. Marcos se tensó. Su mano apretando la mía. Ignóralo. Pero el hermano, avivado por el alcohol, escaló. Papá dice que es una fase. Marcos. Encuentra una mujer de verdad. La multitud murmuró. Y un viejo borracho gritó, fuera. Maricones. El insulto fue un catalizador. Marcos soltó mi mano y se lanzó. Puños volando en una pelea desigual. Caí sobre él para separarlos. Recibiendo un codazo en la mejilla que me abrió la piel, nada grave. Un corte superficial que sangró poco. Pero el dolor simbólico fue profundo. La policía local intervino, dispersando el tumulto con porras y advertencias. Nos llevaron a comisaría. Esposados como criminales en una comedia trágica. En la sala de interrogatorios. Con el olor a café rancio y papeles mohosos. Marcos sollozó, lo siento. No puedo protegerte. Yo. Con el labio hinchado. Lo besé a través de las lágrimas. Nos protegemos mutuamente. El comisario. Un gallego de bigote cano. Nos soltó con una reprimenda paternal, en esta tierra. El amor es amor. No lo manchéis con puños. De vuelta en la fiesta. Magullados pero enteros. Bailamos bajo las estrellas. Ignorando las miradas. Fue catártico, el primer beso público. Tímido pero desafiante. Con el sabor a sangre y vino en los labios. La multitud aplaudió a regañadientes. Y en ese momento, sentí que Vigo y Ourense se fundían en un todo. El año pasó en oleadas de normalidad. La madre de Marcos entró en remisión completa. Celebrándolo con una queimada con amigos en la finca. Donde el fuego purificador quemó nuestras dudas. Mi familia visitó por primera vez. Mi madre trayéndola con y mi padre charlando torpemente de fútbol con el suegro. Lucía. Mi hermana. Se enamoró de un chico del pueblo y me pidió consejos, como tú con Marcos. Jori. Sé valiente. Pero la vida, en su humanismo crudo, nos reservó una última prueba. En otoño, Marcos descubrió un bulto en su pecho, nada maligno. Un quiste benigno. Pero el terror al cáncer familiar lo paralizó. En el hospital. Esperando resultados. Confesó su miedo más profundo, ¿y si no soy suficiente para ti? Jorge. Si un día te cansas de esta lucha. Lo miré. Recordando la cerradura que nos unió. Eres mi hogar. Donde sea que estemos. Los resultados fueron limpios. Y salimos abrazados. El sol de Ourense calentándonos la piel. Ahora, un año después, vivimos en Vigo de nuevo. Él aceptó un traslado a una conservera del puerto. En un piso con balcón a la ría. Arreglo cerraduras. Él embotella sueños. Y por las noches, caminamos por el muelle de Trasanchuda. Manos entrelazadas contra el viento. No es un final perfecto, hay discusiones por tonterías. Visitas tensas a Ourense. Noches en que el pasado susurra. Pero es humano. Romántico en su imperfección, un amor que sobrevivió tormentas.
Traiciones y secretos. Emergiendo más fuerte. Como el roble gallego tras el temporal. Y en cada amanecer. Con el sol tiñendo el mar de oro. Sé que elegí bien. Marcos es mi llave. Y yo. Su puerta abierta.